Zordi, mo tour de mazi, se sera enn lanse de kouto. Mo bizin enn volonter, Miss Pinsette. Mo'nn atann sa moman la pandan telman lontan. Tchombo, mo vini. Trwa, de, enn. Hop, hop, hop. On se calme, pas de violence, s'il te plaît, Kouto. Ok, ok. Mo donn twa enn sans, me mo pe chek twa. Pa bliye. Bon, apre tou sa bann moman intans la, mo felisit tou dimoun pou zot partisipasion, sa inn fer mwa extra plezir. Mo panse inn ariv mo tour, non? Mo'nn prepar enn ti sante pou Easy Pack. Miss Pinsette, Miss Pinsette, Miss Pinsette, Miss Pinsette. Oh, oh. Miss Pinsette. Mo nom se Miss Pinsette, momem ki Easy Pack finn rode toutlong so lavi. Mo vinn an plizier kouler, rouz, ble, zonn, ver, kat kouler nou Moris, nou patri. Vini mo montre twa kouma mo pratik, kouma mo sel twa, nepli bizin zip. Nouvo twa, nouvo mwa, ti ekrir pou lavi. Easy Pack mo seri, plis responsab kouma mwa, la Miss Pinsette. Kan mo trape, napena sape. Wi! Si mo konpran bien, twa ek mwa, Wi, pou lavi. To kapav sel mo sase 500 gram? Wi, mem to lozman 1 kilo. E wi, mo kapav sel tou to bann sase pou tou to bann gam Easy Pack. Non selman to zoli, to pratik, e anplis to pe vinn an pwa. Apre sa zoli sante la, mo ena enn kestion. Eski Kouto ek Pinsette kapav aret lager aster? Wi, stop lazalouzi. Fer lamour, pa lager. We are the world. We are the children. Kouto, Pinsette, rekonsiliasion? Ok, mo zet zarm. Rekonsiliasion, fi. Pinsette. Non! Inn ariv tro lwin pou ki mo kapav rekonsilie. Me Pinsette! To bizin fer enn swa, Easy Pack. Pinsette lorizinal ou Miss Pinsette la nouvel? Fer to swa. Ah, kisannla Easy Pack pou swazir? Pinsette ou Miss Pinsette? Avoy zot prediksion an komanter. We are the world. We are the...